Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Walaupun wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah sudah lawas ditutup, tetapi masih ada warga nang membuang ratik di tempat tersebut. Pemandangan tumpukan ratik pun diabadikan Wali Kota Banjarmasin hingga diunggah ke media sosial. Wali Kota Banjarmasin menyayangkan tindakan warganya nang telah mengabaikan keputusan pemerintah. Walaupun wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah sudah lawas ditutup, tetapi masih ada warga nang membuang sisa rumah tangganya ke wadah pembuangan tersebut. Pemandangan tumpukan ratik ini pun sempat diabadikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina hingga diunggah ke media sosial. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV, baisukan Sabtu 4 September 2021, mengaku sangat kecewa wan menyayangkan tindakan warganya nang telah mengabaikan keputusan pemerintah untuk kada lagi membuang ratik di tempat tersebut. Menurut Ibnu Sina, sebelum dilakukan penutupan di wadah pembuangan ratik pertigaan Jalan Veteran ini, pemerintah kota sudah memberitahukan warga bila wadah ratiknya dipindah ke kawasan bekas pasar buah di Jalan Veteran Banjarmasin Timur. Bahkan pemberitahuan jua dilakukan dengan spanduk nang dibentang di kawasan wadah ratik di pertigaan Jalan Veteran tersebut. Ibnu Sina pun meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk menanggulangi ratik nang menumpuk tersebut untuk diangkut ke wadah pembuangan akhir. Ibnu Sina jua meminta pada petugas nang berjaga untuk mengambil langkah tegas, yaitu menggambar warga nang membuang ratik di tempat tersebut, kemudian meneruskannya pada dinas terkait agar warga tersebut mendapatkan sanksi. Ulun sengaja sepeda motor keliling kota, biasa lah akhir pekan. Pas lewat di Kuripan tadi, kenapa jadi banyak sampah di sini? Maka ditutup. Saya langsung komunikasi dengan Pak Kadis. Ternyata malam itu sudah dijagai jua sampai subuh. Kada ada yang buang sampah, imbah subuh rupanya buang sampah. Jadi ulun ya mintalah kepada warga tolong. Artinya TPS Kuripan itu sudah kita tata dengan baik dan sudah dipindah ke eks Pasar Buah. Bagus sudah ditata dan rencana kami memang penataan kawasan itu menunggu APBD perubahan, ya kan, itu kan baru diketok palu kemarin. Penataan sungainya termasuk juga untuk penataan TPS. Rencana itu hendak diulah taman lah, taman yang bagus lah. Pokoknya sebaliknya dari TPS gitu. Kalau TPS mungkin kotor ya, kemudian kehamburan. Nah, kami berharap ini setelah ini ditata dengan baik, jadi tempat yang nyaman. Kan sudah bagus, pasarnya sudah dipagar bagus gitu, kemudian sungainya sudah mengalir baik, kemudian jembatan-jembatan gedungnya juga itu sudah ditata dengan baik. Tiba-tiba ada sampah kan, ulah kaget ulun gitu. Makanya ulun sudah upload aja nih di media sosial supaya masyarakat juga paham bahwa tugas pemerintah ya artinya kita sudah maksimal, tapi masyarakat juga harus mendukung. Berarti tadi sampahnya langsung diangkut kah, Pak, atau? Ya, tapi setengah 1 jam setelah itu diangkut. Ibnu Sina menambahkan, ditutupnya wadah ratik di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah ini untuk menghindari terjadinya penyumbatan sungai di kawasan tersebut jika terjadi ratik nang menumpuk wan berisiko terjadinya banjir. Apalagi sungai nang berada di kawasan itu sudah dikeruk wan ditata dengan baik supaya banyunya lancar mengalir.